Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp jing, kơmơi mơthŭ pơdŏng hăng tơlơi yet lĕ. Abih bang tơlơi hơdip ră anai ta ƀuh, ta hơdip lŏn ala, ƀu hmâo mơ̆n ôh ayŏng adơi met wa, ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ. Lu mă kơ tơlơi dleh dlan. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm anai ƀah ayŏng met wa. Hello adơi. Kơ tăt anŭn. Mơi lah. Rơmă lah. Ƀơi sang mă kem anai kơ. Ka ôh arăng đo čuôk, kiăng čuôk prăk 5000 lĕ. Hĭ hră ñu hmâo, hră pô ñu pơdah passport lĕ rơmă ñu anŭn. Dah lu ñu pơdah passport anŭn hŏ, ñu pơdah čah hră arăng mă ôh. Ñu pơdah passport anai, passport abih hăn lĕ. Ơ lah. Ih mă bruă ră anai hă? Mơak mơ̆, mơak mơ̆ bruă hă? Sap tương anŭn. Sap tương. Ôkê, bơni ih adơi, kâo dah hiăp biă hŏ. Kâo pơtă kơ ană ƀôn sang dah biă ƀai. Pap ñe met wa, hmâo phung găp iâu rai kơ tơlơi tơña, hmâo arăng mă phung găp pô, dŏ mơ̆ng anih čar Thái Lan anai, yua dah lĕ ñu hmâo lĕ ƀat, pơ anŭn hộ chiếu ñu lĕ arăng abih hăn leh, yua anŭn kơnuk kơna čar Thái anai, pơlih Thái anai mă, mă leh kiăng čuôk prăk, phak prăk ñu anai ñu đóng thuế kơ passport anŭn anai ñu. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm, kơmơi kiăng pơdah tơlơi yet lĕ met wa, ayŏng adơi ah, kơ tơlơi hơdip. Đa lu mơnuih lĕ dleh dlan yơh, hơdip lŏn ala anai tơlơi lông lăng, tơlơi rŭng răng yơh. Yua anŭn kơ mrô sa kơmơi kiăng pơtă met wa, ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ. Abih bang bruă kơ tơlơi hmâo tơlơi lông lăng kah, ta thâo jing bruă. Hmâo tơlơi truh ta kah, ta hmâo thâo gir. Tơdah tơlơi hơdip mơnuih ta ƀu hmâo tơlơi truh ôh, ƀu hmâo tơlơi lông lăng ôh, abih bang bruă ta ƀu thâo krăn ôh. Ta ƀu hmâo tơlơi thâo ôh. Anŭn yơh ta ƀuh rơnŭk ră anai ta hơdip lŏn čar kơnuk kơna cộng sản, ană met wa, ană mon, ană čô ta đa hrăm hrăm ar. Ih ƀuh lăng ană mơdrŏng. Ƀu hmâo tơlơi rơgơi ôh. Ñu amĭ ama ñu Yuan pia cưng chiều đơi. Laih dơ̆ng, hăng tơlơi hmâo prăk đĭ ƀơ̆ng prăk, hmâo dêh đĭ dêh ñu ƀu kiăng hrăm hră ôh. Dah ñu đĭ anih lĕ hiư̆m pă đĭ anih yua kơ prăk amĭ ama ñu pơđĭ pơluč. Pơ ƀing mơnuih ƀun ƀin, tơnap tap. Ƀing anŭn tơlơi thâo hră yơh. Yua anŭn kơ tơlơi anai kơmơi mơtă, abih bang ană ƀôn sang brơi ta thâo gir ră anai. Rơnŭk ta anai rơnŭk dŏ mplư, rơnŭk ta anai rơnŭk dŏ pơčut tơdruă abih bang lu bruă tơdah ta ƀu thâo răng ôh rơnŭk anai yơh. Kơ tơlơi ta, wơ̆t kơ bruă ngă, wơ̆t tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông mơni pơtlon tih, ñu hĭ rai đôč. Anŭn yơh mrô anai lĕ ta anăm dlăng ôh kơ bruă arăng. Kơ bruă tơlơi pơdrŏng sah, tơlơi bruă mơ̆ng gao, tơlơi bruă tơlơi mơñum ƀơ̆ng, tơlơi bruă tơlơi dăp, tơlơi bruă lum tai. Ƀing ta anăm lăng ôh. Mrô sa, tơlơi hơdip ta pô sang anŏ ta, ană ƀiă, ană čô ta ñu thâo ta. Tơ̆ng kah, ta khŏm ngă hiam ta ƀuh yơh. Yua dah ta ƀuh lu yơh kơ tơlơi dleh đa lĕ tơpul anai, đa lĕ tơpul adih. Mrô sa anŭn lĕ tơlơi tơpul kiăng pơčut ta pô đôč. Khă dah dŏ ayŏng tĕč ngao, met wa, ayŏng adơi plơi pla pô đaŏ. Hơnai lu mơneč pơmă yơh, ayŏng adơi kâo ƀuh lĕ tơlơi tơña rai kơmơi, tơlơi ruă rơwe, kơ hmâo tơlơi rơngot. Đa ung lui mô̆, mô̆ lui ung, đa lă ană taih amĭ ama. Ơi yă, kơnung djuai, taih mbĭt ƀu hmâo tơlơi hơdip sam ta lơ̆k ôh. Hmâo pơdê, kyâo pơtâo, čư̆ čan, kơnung djuai, phara phara. Anŭn anai lu arăng tơña kơmơi hiư̆m pă ƀing ih dŏ pơ anih čar Thái ƀing ih ƀu huĭ ôh hă? Laih dơ̆ng mơ̆ hơbĭn ƀing ih či klĕ. Yua anŭn ta mrô dua kơmơi lĕ glaĭ kơ tơlơi huĭ anŭn abih bang mơi huĭ sel đôč. Yua mơi huĭ yơh mơi đuaĭ met wa. Yua dah abih bang ƀu djơ̆ mă mơi đuaĭ kiăng lui sang anŏ, lui plơi pla, lui kơnung djuai hmâo. Mơi đuaĭ mơi kiăng mă bruă, tơpul ta ngă hma. Ană ƀiă ta hmâo sai huă. Ană ƀiă ta hmâo ia mơñum, ih khŏm tơbiă pơrơngiao, ih thâo mă ia, ih thâo či čoh. Ĕp boh troh ƀơ̆ng ană ƀiă ih kiăng tui tian anai yơh. Ƀu djơ̆ ôh lĕ ta hmâo sang anŏ lĕ ta dŏ hă anih. Ta lĕ ană ƀiă arăng mă mơ̆ng pă ih mă mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă anŭn. Ih khŏm tơbiă pơngao. Bruă anai ƀu hmâo phara ôh tơlơi đaŏ. Rĭm čô ta Ơi Adai ñu brơi tơlơi hơdip kơ ta phara. Tơbiă, pô sa čô kiăng ngă, kiăng ngă hma ih khŏm tơbiă pơdlê kơ ñu thâo jing hma. Ih kiăng ngă sang ih tơbiă pơdlê mơ̆n, ih thâo kra sang. Yua anŭn ayŏng adơi. Ta khŏm tơbiă hyu sen đôč. Ƀu djơ̆ ôh ƀu tơbiă lĕ kiăng đuaĭ hĭ. Ƀu djơ̆ ôh đuaĭ pơ rơngiao lĕ kiăng ngă khua. Ƀu djơ̆ čă đuaĭ pơ rơngiao lĕ kiăng tơlơi mdrŏng sah mơ̆ ôh. Ƀing ƀăng kơ ƀuh ană ƀôn sang đuaĭ arăng kiăng pơdjai sel đôč lah. Ƀu hmâo pô hlơi ôh lĕ đuaĭ kiăng mdrŏng sah. Ĕp pĕ mơnuih jơlan čar tơpơngư ta hmâo ôh. Đuaĭ yua tŭ juăt tơlơi đaŏ anai. Đuaĭ yua arăng mă krư̆ yua kơ lŏn ala anai. Tơ anŭn sĭt đôč. Dua kơtrĕč yơh, lŏn čar tơpơngư ta đuaĭ. Tui cộng sản ñu lĕ kơ ta áp đặt kơ ta hiư̆m pă ñu lĕ. Không làm đòi có ăn. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ ană ƀôn sang anai, lười biếng ñu lĕ. Trốn nước ngoài. Ih thâo mơ̆ ñu lĕ ƀing trốn čar tač rơngiao anŭn lĕ. Ƀing rơgơi anai. Ƀing triăng anai. Tơdah ih mơnuih tơbiă pơ rơngiao lĕ ih lĕ mơnuih alah sĭ ih thâo duh sang Thái lĕ. Sĭ ih duh sang Mi lĕ, ƀuh yơh. Ƀing triăng lah. Mĕt wa. Anăm pơmĭn ôh lĕ ƀing đuaĭ anŭn, anŭn hmư̆ ñu iâu tui, hmư̆ tơlơi hiăp cộng sản áp đặt kơ ta hiư̆m pă ñu lĕ. Kẻ xấu ñu lĕ sử dụng bọn phản động. Hlơi phản động ră anai. Tơdah ta phản động ta sĭ laih lŏn čar. Lŏn ala ta pô. Anai ta anai prai lŏn Hà Nội ñu tih anai yơh. Ta ƀu hmâo phản động. Tơm lŏn čar tơpơngư ta đuaĭ anih čar Thái Lan, Campuchia, čar Mi, lu tih ƀăng kăn. Tơña lĕ mơ̆ hmâo mơ̆. Ană Jrai pê ta pơdjai ƀing ñu. Hơčô yơh. Ta aka hmâo ôh mĕt wa ayŏng adơi ah. Čar tơpơngư ta aka hmâo pơdjai Yuan ôh. Yuan pơdjai ta ñu hmâo. Ih ƀuh yơh. Yuan pơdjai ta lu pơmă. Mă mơ̆ng thŭn 68 dih truh thŭn 75. Pơdjai mơai Jrai anŭn anai. Nao kơ Jrai pơdjai kơ Jrai, nao kơ Bahnar pơdjai kơ Bahnar, nao kơ Đê pơdjai kơ Đê, nao kơ Bơnông pơdjai Bơnông. Pơdjai abih bang. Ană Jrai pê ta bĭt ană dŏ tah, đuaĭ drơi tlô, đuaĭ čĭ čan. Samơ̆ ayŏng adơi ta hơnai mĕt wa khua mơduôn ta ră anai lĕ dŏ leh luh dơ̆ng mơ̆ kơ tơpul Yuan anai. Hmư̆ arăng lĕ khủng bố ta khủng bố ta, hmư̆ arăng lĕ Đêga ta Đêga ta mơ̆. Hmư̆ arăng lĕ ta kẻ xấu, kẻ xấu ta mơ̆n hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Ta hlơi ta či. Anŭn anai tơlơi mơtă mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tăp năng tơlơi ur hŏk mơak, tơlơi ur jrao, tơlơi adoh, tơlơi Jrai pê ta kăn hmâo adoh tơlơi Yuan sel đôč. Tăp năng hrăm hiăp tơlơi Yuan sel yơh, tơlơi Jrai ƀu hrăm ta. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Anŭn anai tơlơi hơdip ană ƀôn sang, anŭn tơlơi nao pơ Mi tŭ, tŭ pơ Thái thâo kơ ƀuh tơ kơ nao kơ ƀuh anŭn. Hă Yuan hă čô đôč Yuan, Jrai ta pluh čô gum hiăp hĕ tơlơi Yuan anŭn. Ih ƀuh. Biă mă ta lĕ ta pluh čô anŭn Yuan dŏ ta Yuan gum hiăp lĕ ta yơh. Anŭn ta găl kơ anai yơh. Anai hmâo ôh. Ta pluh čô mă ta hiăp hĭ Yuan sel, Yuan hă čô đôč Yuan mơ̆n anŭn. Abih ta gum hiăp hĭ Yuan yơh. Hiăp tơlơi Yuan yơh. Ƀơi anŭn ta kơ ƀuh, kơƀah ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Jrai kar kaĭ, Đê kar kaĭ, Bahnar kar kaĭ, abih bang kar kaĭ. Anai ta aka ƀu thâo plih ôh mĕt wa. Ta khŏm thâo wơ̆t ta, ta vị trí hlơi ta. Yuan lĕ vị trí ta hlơi ta pô lĕ, ta krăn ta krăn. Ta khŏm hiăp, ñu nao pơ ta ñu khŏm hiăp lĕ ta. Tơ ñu thâo ñu hiăp, tơ ƀu thâo ñu, ta ƀu kiăng ôh. Hơčô ñu, hơčô ta djơ̆ ta hiăp. Ñu hăng ta ta hiăp Yuan. Ñu hiăp tơlơi Yuan, ñu ta hiăp tơlơi Yuan. Pơ Yuan hơčô ta pluh čô ta hiăp anai rai hiăp tơlơi Yuan sel đôč yơh. Tơlơi hiăp ƀu hmâo soh ôh, brơi ta thâo krăn ta jing pô, mơnuih pô phŭn. Pô lŏn, ta brơi ta phŭn ta jing thâo krăn sắc tộc. Tơpơngư. Dân tộc, các dân tộc, 54 dân tộc mơ̆ tui Đê, Bahnar, Đê, Stiêng, Kinh, Lào, Nùng, mơ̆ tui ñu, Mông, djŏp các loại sắc tộc anŭn. Kơ Mông kơ hiăp lĕ Mông kơ. Anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ tơ ñu Yuan ngă kơ ta. Ta ñu hơčô đôč ñu mŭt pơ ta tăm hiư̆m pă, ta gum hiăp lĕ Yuan yơh. Tơlơi Jrai ta hiăp ta. Tơlơi adoh kar kaĭ mơ̆ lu kơ ană ƀôn sang thâo adoh tơlơi Yuan či thâo, tơlơi Jrai ta thâo tah. Dah arăng theo phong tục tập quán ih ƀơi lĕ, ih duah lăt tơlơi Jrai pơpŭ thâo duah tah. Ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi kơƀah kơ ană ƀôn sang mĕt wa. Ană tring ta, brơi ta pơñen glaĭ kơ tơlơi anai. Yua anŭn, brơi ană tring ƀôn sang brơi ta thâo plih, kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Anăm huĭ ôh kơ tơlơi truh kơ ta, tơlơi truh kơ ta lĕ brơi ta thâo gir. Tơlơi truh anai yơh, tơlơi kơjăp kơ ta. Ta hmâo tơlơi truh kah ta thâo gir, tơdah hmâo tơlơi hơdip ta ƀu hmâo tơlơi truh ta ƀu thâo gir. Ih hmâo tơlơi kơnap kah, ih thâo ƀuh ih kơ bruă. Tơdah ih ƀu găn ôh kơ tơlơi tơnap anŭn, ih ƀu hmâo tơlơi thâo, ih khŏm găn. Amĭ ƀă ta đưm đă ră hlâo dih, plŭt mơtian amĭ hiư̆m pă, djơ̆ mơ̆ thâo thâo rơbiăt hmâo ôh. Ta thâo glung drơi, lĕ dơ̆ng thâo rui, hĭ anai yơh. Lĕ thâo rơbiăt, ka ta ŭt tơkai tơngan mơ̆ ih thâo rơbiăt. Lĕ ih dơ̆ng thâo pơhiăp. Gleh mơ̆. Gleh hơdip truh prŏng, ƀu djơ̆ ôh truh mơ̆ sa anŭn, truh ta anai anŭn, ta thâo hrăm nanao kơ tơlơi anai. Anăm huĭ ôh, wơ̆t tơlơi truh. Đa truh tơ anai, đa truh tơ anai, đa truh tơ adih, đa rŭng tơ anai, rŭng tơ adih. Samơ̆ ta mă tơlơi anŭn yơh, brơi ta pơkơjăp pran jua ta, brơi thâo thâo gir. Pơ arăng hiư̆m arăng, ta hiư̆m ta. Bruă kơđi čar anŭn yơh. Anăm huĭ ôh, hă dah anŭn lĕ ôh Yuan anai lu lah, ƀuh ñu hmâo phao lah, ƀuh ñu hmâo thŏng rơbŏk kiăng ngă ta, anăm huĭ ôh. Yua hơget lĕ, abih bang bruă anŭn ta thâo krăn ta pô. Hlơi ta pô či. Ta lĕ ôh huĭ huĭ kơ djai, abih bang ta thâo djai soh hmâo pô hlơi ôh hơdip hlŏng lar. Tơlơi djai dŏ ƀơi rŏng đôč. Mơguah hăng tlam ta ƀu dưi thâo ôh tơlơi djai ta. Khă dah ñu mdrŏng ta mơ̆, khă dah ñu bác sĩ ta mơ̆, khă dah ñu tổng thống ta mơ̆. Ăt ta djai sel đôč. Mông djai lĕ djai yơh. Samơ̆ mông čang čê ta dŏ hơdip kơ ta dưi ngă. Gum gôp, luă gŭ, kơmpŭ, dăng druă. Anăm hil ôh dăng ta pô. Ta hil wơ̆t kơ phung rŏh. Rŏh ta hơčâo Yuan đôč rŏh. Yuan cộng sản anai yơh, rŏh ta. Ƀu djơ̆ rŏh ta Jrai, Jring, Jrai Đê Bơhnar ôh rŏh ta. Hơčâo Yuan anai yơh. Samơ̆ hơčâo Yuan ta ƀu dưi hil, hil dăng ta pô anai ñu ƀu găl. Anŭn mơi mơtă tơm anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, Jrai New Free mơjưh kơ tơlơi yet leh. Kơ hŏk mơak ih kơsem lăng kơ mơi mơdah krăp hrơi mông. Bơni biă mă.